Bore da, Gwasanaeth Cwsmeriaid Creisio Nid y Ceiliog Coch. Gai helpu? Cewch, gobeithio. Mi brynes I focs o'ch creision id yn yr archfarchnad ddoe. Gobeithio byddwch chi'n cael blas arnyn nhw. Chys I ddim blas o gwbl. Pan agores i'r bocs, roedd na lawer iawn o blastig, ond dim ond 2 ddarn o greision. O, diar. Ro'n I wedi gosod y bwrdd yn barod I gael brecwast hamddenol efo fy nheulu cyn ffarwelio am y diwrnod. Ond ro'n i'n siomedig iawn. Mae'n ddrwg iawn gen I glywed. Gai ymddiheuro ar ran y cwmni. Mi faswn ni'n meddwl wir. Mi anfonwn ni becyn arall atoch chi, ac un arall am eich trafferth. Dim ond 2? Mae hyn yn ofnadwy. Dwi wedi treulio amser yn aros I chi ateb y ffôn, a... O'r gorau, Mr Jones. Gawn ni gynnig 20 o flycha mawr o greisio nid I chi. Wel, iawn. Sut ydych chi'n mynd I anfon y bocsys? Mi fedrwn ni anfon taleb ar e-bost. Argraffwch y daleb a byddwch chi'n medru casglu'r blycha o archfarchnad gyfleus. Wel, mi fasai hynny'n iawn. Diolch. Croeso, unrhyw bryd.